23 tabao, ado 23, 23 angkonyo. Tabaliak angko nan tibo, talantang bukik jo jalo, 32 tabao, 32. Karamaik barulah lewat, 17 angko dicatat, 17 angko diliek, 17 angko nan dapek. Disambuang nomor kambali, dari Langkat ka Tanjuang Puro, 43 tabao, 43 angkonyo. Datang 40 lah tigo, Samsudin jo Burhanuddin, 89 angko kini nan kawin, ado 88, jari 89, bamulo kito mardeka. 45 kalua. Ado 45, jari 45. Baa kaba dunsanak sayang, dicabuik atau digoyang? Cabuik goyang! Kita goyang dulu. Goyang, Bosi. Cukuik tingkah laku. Tanjuang Pinang Sibatu Bara, 83. 83 terbawah, 83. Kalau elang kepala elang, sambilan datang. Nomor 9 jalan seorang, sambilan dipandang. Nomor 9 tak ada? Semua bisa bilang sayang, semua bisa bilang. Kalau melompat abang terbelah, 46. 46 yang datang, 46. Belum juga ada yang senang, disambung kembali. Orang tua jalan bertongkat, 19 datang. 19 angka dilihat, 19. Orang Medan pandai bertarang, 86. 86 yang datang, 86. Kalau si Inang duduk di pintu, 61 manunggu, 61 dituju, 61. Kelok paku kulai-kulaian, 39. 39 datang, 39. Ya, 68, 86, 42, 29, nomor 6. Ado nan lain? Ndak ado? Ini, itu hadiahnyo dah. Iya. Hadiahnyo nan kariang. Nah, pacah juo talua ni kan, ya. Biaso busek kadang ka babai. Lah basubek, wi. Alah, basubek. Tambah apo nak? Ayo, hati-hati, masih sabarih. Masih sabarih. Limo angkonyo. Iyo, aneh ko ni, angko masuak ka namo lah. Kalau kau benar-benar sayang padaku, kalau kau benar-benar cinta, tak perlu kau katakan semua itu, cukup tingkah laku. Kita sambung nomornya dulu, puncak pulang berburu. 71 menunggu, 71. 71 dituju, bersiul di hutan. 38 datang, 38. 38 patah. Kalau Medan ke Batang Toru, 81 menunggu, 81. Ada 81, 81. Kalau ketupat anak rantiku, 41. 41 dituju, 41. Kini melompat abang terjatuh, 47. 47 tertuduh, 47. Belum juga ada yang salah, kita goyang dulu. 47, kita goyang dulu. Masih sabarih, limo angkonyo, hadiah kito kembali ka semula. Iyo, Din? Iko hadiahnyo, Din? Ya. Dara Cantika dinanti. Hei! Takuik di lamun galombang, jaga rumah di tapi pantai. Kok takuik di lamun galombang, jaga rumah di tapi pantai. Kok iyo sabana sayang, datanglah ka rumah denai. Jalujuang kini nan dalam, 76 nan datang. 76. 76. Kalau gugur bungo bagoyang, ado tujuah. Hahaha. Ya, cari mari. Ya, 76. Lah masuak dah? Alah. Ayo, kecek. Pacah talua, Pak. Uni masuak lah. Beda. Ayo, kecek surang. Sia tu, Nian? Sia lah? Bakonsi. Eh, hati-hati nan coki. Sabarih duo barih lai. Hah? Iyo, masih sabarih. Limo angkonyo. Tarik, Bos. Tu talua pilin banyak tu. Lai coki. Lai. 19. Iya, pacah talua nires. Nah, tu. Nian nan baranak ni, Nian. Eh, beleset kabeh. Ya, hati-hati. Lai banyak nan coki. Nan sian di sini banyak coki. Lai coki. Masih sabari limo angkonyo. Oke, bang suruah pecek kamari. Ujan tadi. 67 nan ayua. Ya, bang, mari. Iko anak Lian, ya? Hah? Iko kah? Indak, iko anak Lian. Oh, iko anak salah, Lian, ya. 67, 86, 41, 23, 17. Ai, pacah talua anak ni. Ko serinyo samo, agiah cek. Iya. Masih sabari. Masih sabari. Ayo, Bapak, mari. 67, 67, 79, 88, 43, 23. Iya, hati-hati, masih sabari. Limo angkonyo. Iya, tarik masih. Tahu Fauzi lagu ni, eh? Mambaca surat cinta yang kanda tuliskan. Ini kisah cinta Siti Nurbaya. Sambung nomor kembali, malenggok si Eli. 20 kini angka dicari. Gimana urang masuak, eh? Coba cari dulu. Ijan banyak bana kupon. Ku panuah karton dek kupon. 19 buah tu. Eh, 19 buah. Iya, 20 nomor 2, 42, 79, 86. Henrius. Siapa ni, ya? Entahlah. Dia pacah talua makan. Nah, 20 nomor 9, 37, 51, 76. Tu kuponnyo. Iya, 20, 19, 41, 76, 83. Hah? Kancang? Eh, beko lah. Jadi kupon hijau bisa kancang. Iya. Tengok kamari ni. Iya. Kuat, Tungku? Ko serinyo samo. Ah, kecek. 20, 20. Iko punyo sia? 20-nyo ndak ado, RT. 20-nyo ndak ado. Iyo. Iyo, 29 nan ado. Tu langoh. Langoh. Yo, jan banyak bana kupon. Iyo. Hati-hati, masih sabarih. Limo angkonyo. Eh, lah lalok. Dia pai dengan tanah. Dengan tanah. Cuma itu siapa? Ajar, ajar, Bing. Kini kito bamain duo barih, 10. 75.